Mana kali piyo kok? Ayo nama saja. Goyang na. Saja ambo kawan jo baru ambiak karajo ambo baru amamilin ambo dua namun tali lama eloyu ay namun tali lama eloyu Lansia Kabamungo dahulu sama datang tali di elo baru mancibia ala di bawah tanah ngupulo eta mati jo baru apa dia tarang panyange nyoba sebo tarang ngala panyange nyoba sebo nae saja kareson kawit jo baru lawan tu abaru aku loro pandanyo nambela kaula mairua irua beko waden yo banatarabu Hey tak boleh sase bagai denai de udah oi maklum sajo awak latuo lawalu ibanawan dia dia punya lidah tak tentu juang ayo bangkayo tak tentu juang yo bangkayo di sana piyo dua nama sak dan yakin karebet nambah lihat baju dah tukang kamera karebetan ko eka bake waden jalan teangan bana beko ko adi alaman jadi jando beko ko adi alaman jadi jando kalau den lihat baju tukang kamera lasa mojo baju daraginyo sabantu kait gorden nama den di rumah tibola di udara ranca sajo mungkin ade udah sar buru iko ya dari panitia sekali selamat datang dan selamat pugurong kebakian mak lusan kami kakuat sepugurong di tiga luak non labaga buang malam begini kok seandainya ndak temui duduk di muka pentas di samping sebelah kanan tukang ayak pun dado tapi duduk dan banyak non kosong ya dan jo alhamdulillah malam ini kita dihadiri oleh youtuber yang hadir berdua personil malam begini dari Sungai Rumbai Dharma Seraya ikolah yang memviralkan Makson serta rekan-rekan di YouTube kita ya dari Lansia Kamamungo dahulu kan kodio seremoan lagu di papanjang salamat buguros mamsun tuak kebakian mak dun sanak sadonyo ndak bebak dibesisiakan ndak bego babate dapat salam dari dahulu Lansia Kamamungo kan kodio wan siwe itu lo ndak ketinggalan dia konon lah jago-jago pantun saja gua sarto puisinya beko dari abang Lainis ya lah badendang apa baru sambil badendang nyoba goyang juo ala nyopi ala nyopi abu jua akia nyotan dan ma aja tua juo akia nyotan dan ma aja tua juo
anak Allah bagoyang namun lematunya kapaknya juo biarlah karam dia de emumbang de baru abing uang lama piu ayu de baru abing uang lama piu ayu dari dasini sinar sagu jadi papanjang kalagu niko menumpang di nyanyi di lagu Bang Ciogo Cibuk Katerina sampaikan menakung jajayang tolong cek nagadi kabel youtuber gua di lurian seketek ya biko tata ruang udah sinis lah sinar sago lain lanyo datang lah bakawan kawan gangga makan duang lah bak gangga baro taras wangi makan dua lapikan taras wangi lah balapikan dari sinar sagu jadi papanjang kalagun ko biasa kare rina kate ulang dari semula balik cuma tolong pelo rina sangkian abang munap di jabatan abang munap di madu duanya ay malam kini lah tolong tunjukkan awak bami oi kaharago niai lah jurang lah balan suangan dan abang munap lah do jopatun cuma do kurang seketik nah pakai bang munap sayang seketik ya dari sinar sago ay basuru ama manggia sayang ay 5.000 lah ka kota apulo agak idia hati abang wak baru rujuk mak seminggu ko awak baru rujuk dia seminggu ko dia cali asa jola konce baranang usala sawak lah banyak cerita calialah bahu alam milih nak ambil indah ado talo alanyo gigi gigi indah alanyo talo alanyo gigi gigi indah alanyo talo alanyo gigi gigi lah jale iko sadang piti masua mainan badendang lah basuru ajuo ado carito buah nelaki urang nanyowe ayu ay laki urang nanyowe ayu iko urang maminta nomor rekening kita baduo di Suraraun nanyo imade enay lain dak kabaniang dan baju hitam tu siana moyo iduang sagadang lah sumbe botoy yalah Bang Cio sekitar itu bari bacaca kadang berbompok kita tinggalkan ke lagu perdana gitu aja dulu tadi alasan apa baru ke Rina ya